imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Gdy wszystko było pogrążone w głębokim milczeniu, a noc w swym biegu dosięgła połowy drogi, wszechmocne słowo Twoje, Panie, zstąpiło z nieba z królewskiego tronu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bracia i siostry, tymi słowami z antyfony na wejścia, z Księgi Mądrości, rozpoczynamy nasz udział we mszy świętej w drugą niedzielę po Narodzeniu Pańskim. Trwamy w dziękczynieniu Bogu Wszechmogącemu za dar wcielonego Słowa, za przyjście Jezusa Chrystusa, za to, że ukazuje nam, na ile ważne jest w naszym życiu miłosierdzie, miłość, wzajemne przebaczenie, pokora. Prośmy o to wszystko dla każdego z nas, abyśmy w tych cnotach i wartościach trwali, abyśmy to wszystko przyczyniali dla naszej świętości, dla tego, żeby osiągnąć życie wieczne. Podczas obecnej Eucharystii w szczególny sposób pragniemy modlić się w intencji całej naszej parafii, wszystkich nas tutaj obecnych, za nasze rodziny, abyśmy byli Bogiem silni. Prosimy także za wszystkich ludzi chorych, samotnych, tych, którzy cierpią, aby krzyż swego cierpienia, samotności złączyli z krzyżem Jezusem Chrystusa dla swego i naszego własnego uświęcenia. Za wszystkich powolanych z naszej wspólnoty parafialnej, z naszych rodzin o święte powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Za wszystkich zmarłych, polecając Bożemu miłosierdziu zmarłego księdza Józefa, wszystkich naszych bliskich, krewnych, znajomych, za wszystkie dusze w czyściu cierpiące, błagając Boga o miłosierdzie Boże dla nich, aby osiągnęli laskę życia wiecznego w niebie. Modlimy się za wszystkich mieszkańców naszego miasta, za cały nasz kraj, za wszystkich ludzi, prosząc o pokój, jedność i poszanowanie jeden drugiego. I druga intencja, polecamy Bożemu miłosierdziu świętej pamięci zmarłą Helenę Iwódź w 4. miesiącu po jej śmierci, błagając, aby dobry Bóg obdarzył jej duszę nagrodą wiekuistą w niebie. Na początku tej mszy świętej przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy, abyśmy z czystym sercem mogli uczestniczyć w tej ofierze. A uczynimy to podczas obrzędu poświęcenia i pokropienia wodą święconą. Pokornie prośmy Pana Boga, aby pobłogosławił tę wodę, którą będziemy pokropieni na pamiątkę naszego chrztu. Niech Bóg nam dopomaga, abyśmy byli wierni Duchowi Świętemu, którego otrzymaliśmy. Panie Boże Wszechmogący, Ty jesteś źródłem i początkiem życia ciała i duszy. Prosimy Cię o pobłogosław tę wodę, którą z ufnością się posługujemy, aby uprosić przebaczenie naszych grzechów i uzyskać obronę przeciwko wszelkim chorobom i zasadzkom szatańskim. Spraw Boże z miłosierdziu swoim, niech źródła żywej wody zawsze tryskają dla naszego zbawienia, abyśmy mogli zbliżyć się do Ciebie wewnętrznie oczyszczeni i uniknęli wszelkich niebezpieczeństw duszy i ciała przez Chrystusa Pana naszego. Niech Bóg Wszechmogący oczyści nas z grzechów i sprawi, abyśmy przez odprawienie tej eucharystycznej ofiary stali się godnymi udziału w uczcie niebieskiej. Ludziom dobrej woli,
хвалimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja, Panie Boże Królu niech. Panie Synu jednorodzowy, Jezu Chryste, Panie Boże Baranku Boży, Synu Ojca, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gladzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy. Z Duchem Świętym w chwale Boga, Ojca. Módlmy się, Wszechmogący i Wieczny Boże, Ty oświecasz wszystkich ludzi, którzy w Ciebie wierzą. Napełnij cały świat swoją chwałą i ukaż się wszystkim narodom w blasku Twojej prawdy, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z Księgi Syracydesa. Mądrość wychwala sama siebie, chlubi się pośród swego ludu, otwiera swe usta na zgromadzeniu Najwyższego i okazuje się dumny przed Jego potęgą. Wtedy przykazał mi Stwórca wszystkiego, ten, co mnie stworzył, wyznaczył mi mieszkanie i rzekł: w Jakubie rozbij namiot i w Izraelu obejmij dziedzictwo. Przed wiekami na samym początku mnie stworzył i już nigdy istnieć nie przestaną. W świętym przybytku, w Jego obecności zacząłem pełnić świętą służbę i przez to na Syjonie mocno stanęłam. Podobnie w miejscu umilowanym dał mi odpoczynek. W Jeruzalem jest moja władza. Zapuściłam korzenie w sławnym narodzie, w posiadłości Pana, w Jego dziedzictwie. Oto Słowo Boże. Słowo wcielone wśród nas zamieszkało. Słowo wcielone wśród nas zamieszkało. Chwal Jerozolimo Pana, wysławię Twego Boga Syjonie. Umacnia bowiem zawory bram Twoich i błogosławię synom Twoim w Tobie. Słowo wcielone wśród nas zamieszkało. Zapewnia pokój Twoim granicom i wyborną pszenicą hojnie Ciebie darzy. Śle swe polecenia na krańce ziemi i szybko mknie Jego słowo.
Слово втелене всруд нас замешкало, ознаймил свое слово Якубові, Ізраїльові устави свої вироки. Не учинил tego для innych народów, nie oznajmił im swoich wyroków. Słowo wcielone wśród nas zamieszkało. Czytanie z listu świętego Pawła apostola do Efezjan. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który napełni nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskaliani przed Jego obliczem. I z miłości przeznaczył nas dla siebie jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli, ku chwale majestatu swojej łaski, którą obdarzył nas umiłowanym. Przeto i ja, usłyszawszy o waszej wierze w Pana Jezusa i o miłości względem wszystkich świętych, nie zaprzestaję dziękczynienia, wspominając was w moich modlitwach. Proszę w nich, aby Bóg Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał wam ducha mądrości i objawienia w głębszym poznaniu Jego samego. Niech da wam świetle oczy serca, tak byście wiedzieli, czym jest nadzieją waszego powołania, czym bogactwo chwały i Jego dziedzictwa wśród świętych. Oto Słowo Boże. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Chrystus został ogłoszony narodom, znalazł wiarę w świecie, Jemu chwała na wieki. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga, wszystko przez nie się stało, a bez Niego nic się nie stało, co się stało. W Nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci, i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, aby wszyscy uwierzyli przez Niego. Nie był on światłością, lecz posłanym, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dalo moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z rządzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. I oglądaliśmy Jego chwałę. Chwałę jako jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o Nim świadectwo i głośno woła słowami. Ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z Jego pełności wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało nadane przez Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział.
и jednorodzony Bóg, który jest w łonie, o nim pouczył. Oto słowo Pańskie. На пачатку было Слова, і Богам было гэтае Слова. Паважаныя браты і сёстры, так распачынаецца сённяшні фрагмент евангелічны. Мы гэта святое Евангелие чуем некалькі разоў падчас літургічнага году, калі распачынаем таксама новы каляндарны год. Сёння таксама, калі мы зноў жа далей трываем у дзячнасці Богу за дар уцелаўлёнага Слова, Бог зноў жа кіруе нашыя думкі да таго, каб чалавек застанавіўся, задумаўся над тым, чы гэтым дарам Божага Слова я жыву ў сваім штодзённым жыцці. Напэўна, як мы добра ведаем з гісторыі збаўлення, прыпамінаем, што Бог ад самага пачатку, ад сатварэння міра, прыпамінаў для чалавека, наколькі важным у жыцці з'яўляецца Божыя наказы, Божае Слова. Тое, што мы маем у постаці Святога Пісання, Бібліі, гэта Бог, напэўна, яшчэ раз дае нам тую магчымасць праз гэтае Слова перамяняць нашае жыццё на лепшае. Бог таксама зазначае, што Слова не павінна быць толькі гукам, тым, што мы чуем толькі, і, можа, і вельмі часта ў сваім жыцці чалавек пра гэта ўсё забываецца. Бог кажа, што ягонае Слова павінна садзейнічаць таму, што чалавек, дзякуючы гэтаму, будзе ў канкрэтных дзеяннях рэалізоўваць гэтае ж Слова. Тое, да чаго прызывае Бог, напэўна, праз прыклад патрыярхаў у Старым Завеце, праз прыклад прарокаў, пазней таксама праз прыклад самога Езуса Хрыста, і пазней, браты і сёстры, праз прыклад апосталаў, і святых, і благаслаўлёных, і ўсіх тых, хто сваім жыццём канкрэтны спосаб паказаў, што значыць жыць Божым Словам. Менавіта да гэтага Бог нас прызывае на самым пачатку, калі мы распачынаем, як мы ўжо зазначылі, зноў калейны этап у нашым жыцці, перажываем новы каляндарны год, новыя, напэўна, маем планы якіясьці адносна гэтага году, строім якуюсьці, будуем перспектыву, хоча чалавек, напэўна, каб гэты год быў таксама назначаны чымсьці добрым, як мага больш добрых момантаў было, каб удалося ўсё гэта зрабіць, каб менш было гэтых памылак, праблемаў, канфліктаў ці непаразуменняў. І менавіта, каб такі спосаб гэта ўсё чынна выканаць, Бог і дае нам магчымасць, дае нам гэтую магчымасць праз Божае Слова, каб чалавек гэтым Божым Словам жыў, паводле прыкладу і заступніцтва ўсіх асобаў, аб якіх мы прыпомнілі, каб такі спосаб змінімалізаваў зло, памылкі і фактычна выканаў Божую волю, рэалізаваў сваё прызначэнне і пакліканне да святасці. Мы ведаем, браты і сёстры, што Бог нас прызывае не толькі да земскага жыцця. Ён дае нам гэты дар жыцця, дае нам гэтую магчымасць, каб чалавек падчас гэтага жыцця зрэалізаваўся як асоба, як той, хто створаны на вобраз і Божае падабенства. Праз гэтыя таленты, праз свае магчымасці, праз тое, што чалавек жыве ў гэтым месцы, у канкрэтным гістарычных выдарэннях таксама. Гэта ўсё і павінна садзейнічаць таму, што чалавек заставіць пасля сябе гэты добры след, гэтае добрае сведчанне аб тым, што жыў Божым Словам.
І гэта таксама яшчэ і будзе з'яўляцца перспектывай таго, што Бог, апрача земскага жыцця дае магчымасць, каб чалавек асягнуў жыццё вечнае, альбо ў небе, альбо калі чалавек адмовіцца ад гэтага ўсяго праз свае грахі, слабасці у вечных пакутах. Мы сёння ў асаблівы спосаб, разважаючы гэта ўсё, просім Духа Святога, зноў жа молімся да Яго, каб Ён асвячаў наш жыццёвы шлях, каб мы кіраваліся ва ўсім гэтым прынцыпамі Божага Слова, каб все тое, што мы чуем з навучання касцёла таксама, іншых інстытуцый, школа чи іншых установаў, которые служаць таксама у выкананні Божай волі, каб мы гэтымі вартасцямі таксама маглі кіравацца і чынна, і канкрэтна пражыць у нашым жыцці, каб словы, якімі Бог нас адорвае, сапраўды дапамагалі нам перамяняць нашае жыццё на лепшае. Браты і сёстры, прыкладам ва ўсім гэтым і з'яўляецца ўцелаўлёнае Слова Езус Христус, который, як мы ведаем, словамі таксама людзей прызываў, заахвочваў да таго, каб яны, калі ёсць такая неабходнасць, змянялі сваё жыццё, трывалі ў добрых пастановах. Але унікальнасцю таксама асобы Езуса Хрыста было тое, што Ён у чынны спосаб праз дзеянні паказваў, як гэтае Божае Слова рэалізоўваць. Для нас, асабліва веруючых людзей, гэтая постаць, асоба Езуса Хрыста не павінна стаць толькі выдарэннем, якое прамінула ў гісторыі, не павінна стаць асобай, которая жыла больш за 2000 гадоў назад, але, браты і сёстры, у добрым гэтага слова значэнні асоба Езуса Хрыста павінна стаць тым матыватарам да таго, каб таксама паводле яго прыкладу жыць Божым Словам. Тое, аб чым мы зазначылі на самым пачатку нашага разважання, каб гэтае Божае Слово сапраўды дзейсна памагала нам выконваць Божую волю, нашае прызначэнне і нашае пакліканне да святасці. Сёння яшчэ раз у асаблівы спосаб мы дзякуем за тыя магчымасці, которые мы маем у сённяшнім часе, што мы можам вызнаваць сваю веру, што мы можам жыць Божым Словам, не ўкрываючыся, што мы можам таксама гэта ўсё чынна разважаць і развівацца ва ўсім гэтым. Перапрашаем таксама за нашыя слабасці і грахі, за тое, што вельмі часта паддаемся ляноце, вельмі часта паддаемся якойсьці рутыне, прызвычайваемся да пэўных справаў, адкладаем іх на пазней, перапрашаем за тыя занядбанні, которые звязаны з нашым удасканаленнем, што адкладаем таксама святыя сакраманты, сакрамант пакуты на пазней. Просім, каб добры Бог надалей благаславіў нам, каб праз разважанне Божага Слова, праз прыняцце святых сакрамантаў мы маглі ўзрастаць у веры, надзеі хрысціянскай любові. Няхай добры Бог благаславіць для нас, для нашых сем'яў, для ўсіх людзей, каб мы верна выконваючы Божыя словы, Божую волю, змаглі годна пражываць наша земскае жыццё і таксама, дзякуючы гэтаму, асягнуць Божае валадарства ў небе. Амен. Wyznajmy teraz naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony.
Przez Jezusa Chrystusa, narodzonego z Maryi Dziewicy, błagajmy Boga pokornie, aby Kościół Boży, głosząc orędzie zbawienia, wskazywał aktualność dobrej nowiny. Ciebie prosimy. Aby ochrzczeni nie zapomnieli o darach Ducha Świętego w walce z mocami zła i ciemności. Ciebie prosimy. Aby każde rodzące się życie ludzkie było uszanowane i przyjęte z miłością. Ciebie prosimy. Aby zmarli, a szczególnie zmarła Helena Iwódź, w 4. miesiącu jej odejścia do Boga otrzymali od Boga pełnię życia. Ciebie prosimy. Aby nasza wspólnota miała świetle oczy oraz serce i nie zgubiła celu ziemskiego pielgrzymowania, którym jest wypełnienie Bożej woli. Ciebie prosimy. Przyjmij, Boże, nasze modlitwy i spraw, aby narodziny Mesjasza obogaciły serca wołających do Ciebie przez Chrystusa, Pana naszego. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg, Ojciec Wszechmogący. Ofiara z rąk Twoich, na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz. Wszechmogący Boże, uświęć złożone dary przez narodzenie Twojego Syna, który wskazał nam drogę prawdy i obiecał życie wieczne przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Za prawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, albowiem przez tajemnicę wcielonego Słowa zajaśniał oczom naszej duszy nowy blask Twojej światłości, abyśmy, poznając Boga widzialnej postaci, zostali przezeń porwani do umiłowania rzeczy niewidzialnych. Dlatego niebo i ziemia z uwielbieniem śpiewają Tobie pieśń nową i my z wszystkimi zastępami aniołów wysławiamy Ciebie razem z nimi wołając. Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący, Wieczny Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb
i dzięki Tobie składając, lamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, Twoim Kościele na całej ziemi spraw, aby lud wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o zmarłej Helenie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem i jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami, wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Syn Boży stał się człowiekiem, abyśmy mogli stać się dziećmi Bożymi, dlatego pełni wdzięczności ośmielamy się mówić. Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Jest królestwo. Panie Jezu Chryste, przy Twoim narodzeniu aniołowie zwiastowali ziemi pokój. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój pachański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju.
Oto baranek Boży, który gladzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, w Trójcy jedyny prawdziwy. Wierzę, coś objawił Boże, Twe słowo mylić nie może. Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmogący i miłosierny. Dasz mi grzechów odpuszczenie, laskę i wieczne zbawienie. Boże, choć się nie pojmuję, jednak nad wszystko miluję, nad wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro nieskończone. Ach, żaluję zamysłość. Jedyny
Módlmy się. Panie nasz Boże, pokornie Cię prosimy, przez działania tego sakramentu oczyść nas ze złych skłonności i spełni nasze godziwe pragnienia przez Chrystusa Pana naszego. Парафіяльныя аб'явы. Перажываем, браты і сёстры, другую нядзелю Божага нараджэння. Сёння першая нядзеля месяца, адарацыйная. І на гэтым тыдні 5 ў панядзелак пасля вячэрняй святой імшы сустрэча для груп жывога ружанца. 6 ў аўторак урачыстасць аб'яўлення Пана, 3 каралі. Падчас святых імшаў адбудзецца благаслаўленне крэйды і кадзідла. І святыя імшы ў гэты дзень будуць у 9, у 11, у 17, у 18:30. Ахвяры, якія будуць збірацца у гэты дзень, будуць прызначаны на патрэбы міждыцэзіяльнай вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродня. І таксама 6 ва ўторак будзем перажываць заканчэнне юбілейнага году надзеі. 7 серада пасля святых імшаў благаслаўленне дзяцей. 8 у чацвер будзем адведваць пасля ранішняй святой імшы усіх тых, хто ў першы чацвер прыступае да споведзі старэйшых асобаў святымі сакраментамі. І ў наступную нядзелю 11 свята Хросту Пана і заканчэнне перыяду Божага нараджэння. Але ў традыцыі касцёла мы ведаем, што каляды спяваюцца да 2 лютага ўключна да урачыстасці ахвяравання Маці Божай, Маці Божай грамнічнай. Інтэнцыя для груп жывога ружанца, молімся аб супакоі і адзінстве для нашых сем'яў. Таксама душпастарскія адведзены каляду ў нашай парафіі распачнём з 12 студзеня. Так як традыцыйна прыпамінаем, што гэта душпастарская акцыя, калі чалавек, сям'я можа звярнуцца з пэўнымі індывідуальнымі запытаннямі. Таксама дзякуючы калядзе у парафіі можна мець больш-менш статыстыку адносна факту нашай парафіі, колькі вернікаў налічваецца, колькі належыць да нашай парафіі людзей. Это мы, браты і сёстры, яшчэ раз прыпамінаем, не сабіранне дзенег, бронь Божа. Гэта тая акцыя, дзякуючы якой, як мы ўжо зазначылі, мы ў касцёле маем больш-менш пэўную статыстыку. Поэтому, калі чалавек з якіхсьці прычын не можа прыняць, ці не мае такой магчымасці, гэта можна ўчыніць іншым разам. Мы ведаем, што ў касцёле таксама адным з важных фактараў з'яўляецца дабравольнасць, пагэтаму ніхто не змушаны да гэтага. Калі хто хоча, то як найбарdziej святары могуць адведаць, памаліцца разам, і можна будзе звярнуцца з рознымі пытаннямі, ініцыятывамі. Пагэтаму заахвочваем да такога перажывання душпастарскіх адведзенаў, которые, як мы ўжо зазначылі, ў нашай парафіі распачнуцца з 12 студзеня, 12 января. Заахвочваем таксама да ўдзелу у штодзённай адарацыі Найсвяцейшага сакраменту ў нашым касцёле. І таксама яшчэ можна набываць календары на новы 2026 год. Такія парафіяльныя аб'явы. Усім вам сардэчна дзякуем за дар супольнай малітвы, за ахвяраванні, за дары, дапамогу, за ўборку касцёла таксама. Для службы алтара, міністрантаў дзякуем сардэчна, для хорак нашага касцельнага. Усім вам жадаем добрага адпачынку і добрага тыдня працы. Няхай добры Бог благаславіць ва ўсіх нашых пачынаннях і ў рэалізаванні нашага прызначэння. І цяпер будзе выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże,
Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, Święta Panno nad Pannami, Matko Chrystusowa, Matko Kościoła, Matko łaski Bożej, Matko nieskaliana, Matko najczystsza, Matko dziewicza, Matko nienaruszona, Matko najmilsza, Matko przedziwna, Matko dobrej rady, Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, Matko miłosierdzia, Panno roztropna, Panno czcigodna, Panno wslawiona, Panno można, Panno łaskawa, Panno wierna, zwierciadło sprawiedliwości, stolico mądrości, przyczyno naszej radości, przybytku Ducha Świętego, przybytku chwalebny, przybytku sławnej pobożności, różo duchowna, wieżo Dawidowa, wieżo z kości słoniowej, domie złoty, arko przymierza, bramo niebieska, gwiazdo zaranna, uzdrowienie chorych, ucieczko grzesznych, pocieszycielko strapionych, wspomożenie wiernych, królowo aniołów, królowo patriarchów, królowo proroków, królowo apostolów, królowo męczenników, królowo wyznawców, królowo dziewic, królowo wszystkich świętych, królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, królowo w niebo wzięta, królowo różańca świętego, królowo rodzin, królowo pokoju, królowo świata całego, baranku Boży, który gladzi grzechy świata, baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, baranku Boży, który gladzisz grzechy świata. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko. Módlmy się, prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego. Pod Twoją obronę. Módlmy się, Panie Boże, wierzymy, wyznajemy, że Jezus Chrystus, narodzony z dziewicy Maryi, umęczony na krzyżu, jest obecny w Najświętszym Sakramencie, spraw, abyśmy z tego boskiego źródła czerpali laskę wiecznego zbawienia przez Chrystusa Pana naszego.